Azul fell-awen, Massi yid-wen, ṣaḥḥa lɛid-nwen, ncallah kul seggas ad ken-id-yettaf Rebbi bxir, iɣriben-nneɣ akk merra ad ṣaḥḥa lɛid-nwen. Voilà, srid Iɣil Ɛli, taddart n At Musa, atan uxxam jeddi, dagi i yurar Massi, atan, voilà, malheureusement ur tettwazdeɣ ara tura. Atan akk uzrib, atan akk d azrib, comme vous voyez, tout ça, atan akk akka. Voilà, atan uzrib n At Musa, dagi d-nekker, dagi negrareb, dagi nurar, dagi nesɛedda lewqat yelhan. Voilà, amek i tettwalim akka, encore une fois, ṣaḥḥa lɛid-nwen, kul seggas ad ken-id-yettaf Rebbi bxir. Tagi d taggurt n At Ɛebla, yax? Voilà, tagi neqqar-as taggurt n At Ɛebla. Voilà. Alors, ṣaḥḥa ɛidkum, kul seggas ad ken-id-yettaf Rebbi. Amek i tettwalim akka, tura wwḍeɣ-d ar tejmaɛt n At Musa, atan wagi i d lemqam n Sidi Ɛli Usɛid, amek i tettwalim akkagi, atan tewwurt, tagi d tawwurt n lemqam, yax tagi keččem, mazal tagi nkeččem a Ɛica. Voilà, Sidi Ɛli Usɛid, ad ɣ-d-yenfeɛ Rebbi s lbaraka-s, amek i tettwalim toujours akka, i wagi ur ẓriɣ ara ma tɛeqlem-t-id. C'est Jean Mouhoub Amrouche. Voilà. Wigi akk d izerban n taddart. Syagi, tura aql-i deg At Musa, après ad tadreḍ d asamar, ar usamar, tajmaɛt tlemmast, ar lǧameɛ alemmas, après d At Jmaɛa. At Jmaɛa, din i llan imawlan-iw merra, din i d-kkreɣ, din i d-kkreɣ deg At Jmaɛa. Voilà, deg uxxam jeddi Ɛumar, jida Guna, ad tt-yerḥem Rebbi, ad ten-yerḥem Rebbi akk merra, wid yemmuten. Voilà. Massi dima yid-wen, ncallah kul seggas nettemlili di lxir, ncallah kul seggas ad tettemlili tasa d way turu. Tanemmirt. Toujours aql-aɣ deg Iɣil Ɛli, adrar-agi teẓrem akka, taddart-agi n Sawen, d Aẓru, hata. Taddart n Iɣil Ɛli, taddart n Imsawen, taddart, voilà, llan ixxamen, llan ixxamen ttwaɛawden, il y a des gens qui ont refait. Atan udrar n Ẓrungaga. Voilà. C'est vraiment, cette vidéo, c'est une pensée pour les immigrés là. Voilà. Arraw n Iɣil Ɛli merra, akk tudrin yellan daki. Atan taṣeffayt, taṣeffayt, tẓayert, tuẓɛa ma tettwalim-tt-id, il y a un peu le soleil. Voilà, taṣeffayt. Voilà. Voilà. Atan lexla. Atan dihin i yezdeɣ Massi. Voilà, ad ken-zzumiɣ. Voilà, dagi i yezdeɣ direct. Voilà la vue en face. Pas de vis-à-vis. Atan Iɣil Ɛli. Atan taddart. Voilà, atan lǧameɛ n Iɣil Ɛli. La stèle Jean Mouhoub Amrouche ur tettban ara syagi. Non. Je vais zoomer sur taṣeffayt. Atan taṣeffayt. Tẓayer tezga. Voilà. Atan uẓru. Agi d aẓru. Dagi xedmeɣ lklip-nni n kulci normal. Voilà. Voilà. Tanemmirt-nwen, Massi dima yid-wen.